Bon apremidi tou Manm. Nou ava repran deba. Onorab Gill. Mersi Madanm Speaker. Bon apremidi Minis, tou Onorab, tou dimoun alekout, espesyalman zabitan Praslin. Madanm Speaker, realite ozordi Sesel se State House i annan en Gouvernman United Seychelles ki pe diriz sa pei anba direksyon Prezidan Patrick Herminie. Priyorite sa Gouvernman se pour delivre pour sa pei e pour sa bann dimoun ki'n met sa ladministrasyon State House. E devan nou, nou annan en Bidze ki form par dan sa travay enportan ki sa ladministrasyon i bezwen fer. Alors, nou pa pou les nou ganny trennen avek bann distraksyon ki pa fer okenn sans, espesyalman bann distraksyon fer par bann dimoun ki zot ti dan ladministrasyon, zot pa'n kapab tenir zot ladministrasyon, zot ti annan mazorite absoli dan Lasanble, zot pa'n kapab tenir zot mazorite absoli dan Lasanble, alors nou pa krwar nou devret perdi letan avek zot bann distraksyon ki napa okenn sans. Madanm Speaker, permet mwan pour eksplik diferans ant en working First Lady e en First Lady seremonyal. Rol en First Lady i defini par servi lenfliyans pozitiv. I konman en senbol dinyite, konpasyon, komitman pour byennet piblik, i servi konman en lider dan son prop drwa, championn bann koz sosyal ki elev bann fanmir, donn lavwa pour sa bann ki souvandfwa pa ganny tande, promot ledikasyon, lasante, kiltir e bann bezwen imaniter. Platform First Lady i anmenn dimoun ansanm e enspir progre, reprezant nou nasyon avek loner lo nivo lokal e nivo enternasyonal. Onor nou tradisyon, eksprim valer ki defini nou. E pli enportan ankor, First Lady i deservi avek entegrite, konpasyon, devosyon konsistan pour lazwa de viv tou Seselwa. Madanm Speaker, en tel responsabilite i sirman bezwen en lofis permanan. I bezwen osi annan finansman pour loperasyon sa lofis. First Lady Véronique Herminie pa pran okenn saler dan kof Gouvernman. I zwe son rol pirman avek imilite, en vre konpasyon pour son pei. Pep Seselwa dan son gran mazorite i apresye sa. Mon dir, keep it up, First Lady Véronique Herminie, pour sa bon travay enportan ki ou pe fer. Madanm Speaker, i ekstrememan enportan ki tou dimoun dan distrik Baie Ste Anne i ganny byen eksplike ki vreman i annan dan sa Bidze, ki fason pou tous zot, ki benefis ki sa Bidze pou anmenn pour tou Seselwa. Madanm Speaker, sa Bidze prezante par Minis Finans Sesel, Msye Pierre Laporte, lo lapar Gouvernman Sesel, ki, by the way, i pa pou ale, i pa pou taye, parey leksperyans ki nou'n gannyen anba ladministrasyon LDS. I demontre komitman pour delivre vre progre pour tou Seselwa, pour nouvo ladministrasyon dirize par Prezidan Patrick Herminie. Pli spesifikman, ler ou get sa kantite keksoz ki nouvo ladministrasyon pe al met lanmen lo la pandan lannen 2026, prenon kont ki tousala in ganny prepare dan en letan tre kourt. Seselwa in fer en tre bon swa pour met Prezidan Patrick Herminie alatet nou pei Sesel. Annefe, sa Bidze i enn ki'n pli byen prepare konpare avek bann Bidze presedan. Tou Seselwa pou ganny touse avek sa Bidze dan en fason remarkab e tanzib. En Bidze tre konpreansiv e byen elabore, ranpli avek en levantay keksoz pour revwar, pour adrese, pour amelyor lavi pep Seselwa. Madanm Speaker, sa Bidze i pa zis en group sif, me i en plan pour en fitir kolektiv tou Seselwa. En fitir karakterize avek krwasans soutenab, legalite sosyal, dan en fason pridan pour asire ki resours piblik i byen ganny zere. I kler ki sa Bidze 2026 pou met fondasyon pour en krwasans soutenab dan lonterm, enn kot prosperite ki sa krwasans i anmennen i ganny partaze dan en fason ekitab. En Bidze pour tou, pa zis pour serten. Promes Prezidan Patrick Herminie avek lepep Seselwa pe ganny onore e delivre. Sa i vre rezon akoz nou devret trust the process. Madanm Speaker, portfolyo Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, portfolyo Lasante ek portfolyo Ledikasyon e Devlopman Imen i reste sa trwa sekter avek pli gro alokasyon dan Bidze 2026. Zot reprezant 18.7, 12, 12.3 respektivman. Sa bann alokasyon i ankor enn fwa reflekte langazman kontinyel Gouvernman anver devlopman kapital imen avek bi amelyor lefikasite dan servis piblik e byennet sosyal. En sonm signifikan in ganny met dan ledikasyon avek en misyon pour asire ki tou bann lekol i byen ekipe pour en ledikasyon de kalite dan en lanvironnman adekwat pour tou bann etidyan. Madanm Speaker, ledikasyon i reste enn bann mwayen kle dan fason devlop nou pep pour ranforsi bann valer e konstri sa sosyete ki nou le kit avek prosen zenerasyon pour kontinite. Bann desizyon ek lenvestisman ki pe ganny fer ozordi pou defini kalite lavi, loportinite e koezyon sosyal. I reflekte vre komitman e dedikasyon Gouvernman United Seychelles anba direksyon Prezidan Patrick Herminie. Madanm Speaker, mon ekspekte ki tou bann lekol primer e segonder lo Praslin pou osi benefisye dan en fason rezonnab atraver Bidze 2026. Dan sa konteks, mon demande ki Minister i fer en evalyasyon konpreansiv lo tou bann lekol lo Praslin pour vreman konpran bann priyorite irzan ki devret ganny adrese. Madanm Speaker, mon santi mwan tre soulaze ki Gouvernman pe redonn lenportans ledikasyon avanse atraver reetablisman Lazans pour Devlopman Resours Imen Nasyonal. En alokasyon R241 milyon in ganny prevwar pour sa nouvo lazans ki pou vin an operasyon Avril 2026, avek bi pour ranforsi kordinasyon ek sipor ki ganny donnen pour nou bann etidyan ki pe pourswiv ledikasyon avanse. Madanm Speaker, sa ki pli enteresan dan sa Bidze, se sa lapros ki nouvo ladministrasyon in pran ver ledikasyon dan nou pei Sesel. Gouvernman in met alokasyon bann nouvo inisyativ dan bann landrwa kle ki serten i viz ver adres serten problenm dan son rasin. Tel parey ki R5.3 milyon pour ekip Youth Hope Centre pour kapab pli byen delivre progranm ledikasyon alternativ ki an retour ava adres konsern vizavi bann problenm konportman parmi nou bann zanfan. 6.5 milyon roupi in ganny bidzete sa lannen pour proze Smart Education ki'n deza konmanse dan kat lekol segonder e ki pou ganny enplimante dan lezot lekol segonder. 1.3 milyon roupi in ganny enkli dan bidze 2026 pour akizisyon lekipman e materyo debaz pour siport progranm TVET e asire ki tou etidyan i kapab epanouir. 2.7 milyon roupi in ganny bidzete pour entansifye proze Lakademi STAR, en progranm ki pou ede detekte e fer bann lentervansyon apropriye boner pour bann etidyan ki egzibit kondisyon otizm. Sa i swiv lentegrasyon Sant Otizm anba portfolyo Minister Ledikasyon pour kontinyen donn bann zanfan avek bezwen spesyal sipor neseser avek terapi spesyalize. En nouvo allowance 2000 roupi pou ganny entrodwir konman en one-off pour siport bann etidyan sorti Praslin ek La Digue ki bezwen reste lo Mahé pour kontinyen zot ledikasyon pos-segonder. Sa mezir i annan lentansyon ede soulaz tranzisyon inisyal. Sa pou kout 350 000 roupi par lannen. Madanm Speaker, mon'n osi note finansman 861 000 roupi pour kontinyasyon renovasyon lo lekol segonder Praslin. Madanm Speaker, mon bezwen dir sapo ladministrasyon United Seychelles. Premye lannen fiskal, en sonm 2 milyon roupi in ganny mete dan bidze pour konstriksyon nouvo dortwar Youth Hostel Anse Royale. Akoz ladministrasyon avan, menm si nou ti'n fer vizit laba depi 2022, ladministrasyon in ale an 2025, nanryen pa'n ganny fer. Omwen la, etidyan sorti Praslin ek La Digue a kapab tre byento dormi dan pli bon konfor. Madanm Speaker, pour Minis Lasante osi, en sonm sibstansyel in ganny mete dan bidze pour asire akse avek bann servis esansyel, anmenmtan amelyor bann lezot inisyativ lasante piblik. Ler plis larzan i ganny mete dan bann servis lopital ek klinik, osi byen ki bann dan diferan progranm prevantif, sa i ede pour asir en meyer servis swen lasante pour tou Seselwa, e sa i reafirm komitman Gouvernman pour sofgard lasante e byennet tou sitwayen, espesyalman bann ki pli vilnerab, espesyalman donnen bann maladi non transmisib e bann lavansman dan teknolozi medikal. I annan en nesesite irzan pour moderniz servis e anmenmtan asir valer bann lenvestisman. Madanm Speaker, bann depans prensipal anba byen ek servis se bann progranm swivan: Depans lo tretman dyaliz, 87 milyon roupi. Prevansyon medikal, 69 milyon roupi. Tretman spesyalize aletranze, 50 milyon roupi. Provizyon laboratwar, 30 milyon roupi. Provizyon vaksen, 12 milyon roupi. Formasyon profesyonnel lasante, 6.4 milyon roupi. Depans lo lezot provizyon medikal e laboratwar, 3 milyon roupi. Madanm Speaker, mon ekspekte ki Lopital Baie Ste Anne e klinik lo Praslin a osi benefisye avek sa bidze, vi ki sa dernyen 5 an Lopital Baie Ste Anne in ganny neglize pour adres sitiasyon maintenance, an plis ranplas plizyer lekipman esansyel ki ti'n deza deteryore. Madanm Speaker, dan nou parkour dan bann distrik, i evidan ki problenm labi sibstans pe kontinyen ravaz nou bann kominote. Zabitan Seselwa i kontan ki nouvo ladministrasyon i pran sa tre serye, akoz sa i i en poursantaz nou lafors travayer ki pe ganny afekte. Dan sa konteks, en alokasyon 42 milyon roupi e 5.5 milyon ki in ganny prevwar pour Lazans Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, ki nou konnen konman APDAR, e Lazans Swen Lasante Mantal. A sa pwen, Madanm Speaker, ou pa pou krwar ki bokou politisyen pe montre sa size lasante mantal ekstrememan serye. Letablisman sa bann antite konman bann lazans endepandan i mark en pa enportan par gouvernman pour donn plis latansyon sa fenomenn labi sibstans e lasante mantal ki nou pei pe fer fas avek. Alokasyon bidzeter se pour siport en nouvo dinamik dan bann progranm prevansyon, servis reabilitasyon e zefor sansibilizasyon piblik, tout an asiran ki bann ki ganny afekte i resevwar swen dinyite e sipor ki zot merite. Madanm Speaker, mon swe se ler tousala in konmans bouze, paran, fanmir, zanmi pros, tou bann viktim ki'n pri dan sa fleo ava kapab konmans vwar en soulazman, nouvo lespwar dan lavenir. Madanm Speaker, mankman konpasyon ladministrasyon avan pa ti neseserman ede oubyen soulaz bann dimoun parey ti neseser, espesyalman nou bann dimoun vilnerab. Letablisman sa bann antite konman bann lazans endepandan i mark en pa enportan par gouvernman pour donn plis latansyon sa fenomenn labi sibstans e lasante mantal ki nou pei pe fer fas avek. Alokasyon bidzeter se pour siport en nouvo dinamik dan bann progranm prevansyon, servis reabilitasyon e zefor sansibilizasyon piblik, tout an asiran ki bann ki ganny afekte i resevwar swen e sipor ki merite. Madanm Speaker, mon swete se ler, Madanm Speaker, mankman konpa, Madanm, eskize, sa paz in repete. Nou ladministrasyon US i pran en lapros diferan pour benefis bann fanmir Seselwa ki vreman bezwen sipor. Gouvernman in prononse ki proteksyon sosyal i reste primordyal pour asir en fondasyon kapital imen ki solid. Sa i a donn en lasirans tou bann fanmir ki lo en saler ba e bann ki vilnerab pour zot kapab viv en lavi dan dinyite. Se pour sa rezon ki nou ladministrasyon i determinen pour elarzi bann progranm sosyal ki egziste pour sa group ki pli vilnerab parmi nou popilasyon. Egalman, alokasyon 1.6 bilyon roupi in ganny bidzete anba bann benefis e progranm administre par Lazans Proteksyon Sosyal. Sa logmantasyon i reflekte desizyon gouvernman pour redwir laz kalifikasyon pour benefis retret sekirite sosyal sorti 65 an pour vin 63 an. An plis, ogmantasyon benefis retret par mwan, 800 roupi. Madanm Speaker, pandan sa dernyen 5 an, anba ladministrasyon avan, egzekisyon bidze anba Social Safety Net in reste preski statik, pa'n bouz avek dinamik ki ekspekte, vi ki bann demann ti pe kontinyen vin devan, me domaz bann dimoun pa ti neseserman ganny asiste. Diferans bidze 2026 se 1.6 bilyon, konpare avek LDS 2024, kot nou ti vwar en sonm selman 36 milyon e 35 milyon an 2025, malgre leokri kontinyel par popilasyon vilnerab pour lasistans. Pour lannen 2026, en alokasyon 62 milyon in ganny bidzete anba Social Safety Net pour kapab reponn pli byen bann bezwen idantifye parmi lepep. Sa provizyon i osi prevwar lentrodiksyon par faz en kad National Living Wage dan dezyenm lanmwatye 2026. Sesel pou mentenir en saler minimum nasyonal pour protez travayer kont leksplwatasyon e pour asir en nouvo reveni de baz. Sepandan, nouvo saler minimum pa neseserman reflekte kou lavi reel, me i osi reste en defi reel ler ou viv dan en pei avek resours limite, me depandans kontinyel lo lenportasyon ki ekspoz nou pei Sesel direk dan kouran lenflasyon mondyal. Malgre tou bann defi, National Living Wage pou al pli lwen par etablir bann referans saler baze lo kou standar lavi, enkli manze, lakaz, transpor, swen lasante e lezot bezwen esansyel. Travay teknik lo lenformasyon Bidze bann lakour, konsiltasyon avek bann parti prenan kle pour reponn lobzektif nouvo ladministrasyon pour konplet sa legzersis ver Zen 2026, swivan par lenplimantasyon apartir Zilyet 2026 dan diferan faz. Madanm Speaker, pandan 2026, bann progranm sosyal adisyonnel pou benefisye avek alokasyon Bidze konm swivan: R40 milyon pour antreprann renovasyon lo Home for the Elderly ki'n anvaye e nesesit renovasyon signifikan pour zwenn bann standar modern, konfor e sekirite. Sa bann renovasyon pou ganny enplimante pandan 2026 e 2027. R32 milyon pour konplet Youth Home Residential Centre par Out 2026. Sa sant pou akey anviron 50 zenn anba en progranm reabilitasyon rezidansyel. R5.3 milyon pour Minister Zafer Sosyal, Lafanmir e Egalite pour ranforsi bann progranm lankourazman e sipor sosyal, enplimante an kolaborasyon avek lezot minister, enkli bann lorganizasyon non gouvernmantal. Sa bann progranm in ganny konsevwar pour adres bann defi sosyal ki pli pertinan ki afekte bann fanmir vilnerab, bann endividi otreman kapab e bann dimoun aze, e partikilye bann zenn a risk. An sipor linisyativ nasyonal Youth Rise, R3 milyon adisyonnel pour lasistans childcare apartir le 1 Fevriye 2026. Sipor adisyonnel R750 par mwan viz ver bann paran ki ganny en saler R8,555.50. Sa mezir i premye faz sa progranm. Enn fwa ki sa kad nasyonal i ganny finalize, sa bann progranm i reflekte langazman pour lazistis sosyal pour bann group vilnerab parmi popilasyon, me sa lasistans proteksyon sosyal pou ganny donnen selman a bann ki pe rod en lanplwa, amwen ki zot annan en rezon valab pour pa dan lanplwa. Madanm Speaker, NSC in ganny en alokasyon R119 milyon, ki reprezant 74% alokasyon portfolyo lazenes ek spor. Sa i enkli 3 milyon pour asiste bann federasyon sportif, 3.3 milyon pour devlopman profesyonnel dan spor, 1.8 milyon pour partisipasyon dan konpetisyon klib enternasyonal, 1.7 milyon allowance pour bann lantrener, 1.2 milyon pour devlopman spor, 613 mil pour asiste bann tim ler zot vwayaz lo bann zil pour konpetisyon, 596 mil pour progranm idantifikasyon talan. An 2026, nou bann atlet pou partisip dan Zwe Commonwealth. R15 milyon in ganny bidzete pour preparasyon partisipasyon dan sa Zwe. An plis, R9 milyon in ganny bidzete pour preparasyon dan bann lezot zwe mazer ki enkli Zwe de Zil, Lafrankofoni, Zwe Lafrik e Olenpik. Madanm Speaker, i pou enportan met en mekanizm an plas ki ava asire ki atlet Pralen ek La Digue a osi annan fason pour ganny loportinite benefisye atraver sa bann diferan progranm. Akoz san okenn dout, lo sa de zil i annan bann zenn talan, i annan bann zenn atlet tre talante. Madanm Speaker, i osi annan en sonm R320 mil pour revwar Polisi Nasyonal Lazenes. Sa polisi ki direkteman adres bann lobstak ki egziste, enkli bann zenn ki pa dan lanplwa, akse limite avek ledikasyon de kalite e mankman loportinite pour angaz bann zenn dan devlopman nasyonal. En sonm R295 mil pour kreasyon Youth Empowerment Council, ki reprezant en reform enstitisyonnel vize ver en transformasyon fondamantal dan langazman lazenes dan gouvernman. Sa nouvo ladministrasyon i rekonnet e valoriz lenportans nou bann zenn Seselwa e tou sa bann diferan linisyativ se zisteman pour ankadre zot dan en fason serye pour zot kapab annan en meyer lavenir. I pou tre enportan ki zenn Pralen ek La Digue zot osi benefisye avek kreasyon sa Youth Empowerment Council. Madanm Speaker, mon osi note ki dan sa provizyon 26 milyon roupi lenfrastriktir sportif, distrik Baie Ste Anne pa pou benefisye nanryen pandan lannen 2026. Me i mon swe senser ki dan Bidze 2027, distrik Baie Ste Anne a ganny son plas byen merite. Madanm Speaker, zabitan Pralen i tre soulaze avek sa desizyon ki nouvo ladministrasyon in pran pour formelman konmans sa letap enportan ki nou apel desantralizasyon. Desantralizasyon i en size ki depi ler mon'n vin dan Lasanble an 2016, mon'n kontinyen koz lo sa nesesite donnen nou lokasyon zeografik. Finalman, en nouvo departman dedye pour Zil Pros avek bi anmenn sipor pli direk pour bann zabitan. En alokasyon R6 milyon pour finans loperasyon sa nouvo departman, Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros. En alokasyon R5.1 milyon anba bann proze kapital pour bann proze swivan: 26 milyon pour bann pti proze distrik, 10 milyon pour bann proze semen kominoter pour amelyor rezo semen e akse pour bann zabitan. Madanm Speaker, i pa akseptab ki an 2025, en total 79 proze ti'n ganny aprouve anba skim reparasyon lakaz, me malerezman zis kat ki'n ganny enplimante. Gete ki mannyer sa ladministrasyon avan ti pe fer sir ki tou bann dimoun ki ti dan vre bezwen pa ti pe ganny sipor. Anba nouvo ladministrasyon United Seychelles, Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros pe fer tou zefor pour akseler progre lo sa bann ka pour asire ki lasistans i ariv kot bann ki dan bezwen, e sa i pou ganny fer dan limedya. En sonm R8.5 milyon pe ganny met a dispozisyon anba Bidze Gouvernman Lokal pour asire ki dimoun i ganny pli byen asiste a lavenir. Madanm Speaker, Bidze 2026 i fer kontribisyon sibstansyel pour adres bann defi kle dan lenfrastriktir, partikilyerman dan bann domenn tel ki semen, drenaz, lenerzi e teknolozi ki souvan retar ou restrikte devlopman later rezidansyel e later pour biznes. An konklizyon, Madanm Speaker, Bidze 2026 in ganny byen prepare, en bidze ki viz ver lanfaz balans priyorite imedyat avek plan lonterm pei, ki reafirm komitman responsab gouvernman pour kree en fitir briye e pli enklizif. Nou bezwen sezi sa moman pour envestir dan nou pep, dan ledikasyon entegral, swen lasante modern, viv dan sekirite dan en kominote sekirize, envestir dan modernizasyon nou lenfrastriktir, redwir dan en fason remarkab, mentenir kou pri lavi ase stab e an konsekan, akonplir nou misyon nob an prosperite partaze, pa zis pour serten, me pour tou Seselwa. Mersi Madanm Speaker. Onorab Arissol. Mersi Madanm Speaker. Bonn apre midi Madanm Speaker, nou de Leaders dan Lasanble Nasyonal, Minis Finans ki dan Lasanble Nasyonal, bann Manm Lasanble Nasyonal, frer ek ser Seselwa. Le 12 Fevriye pou ganny marke, rekonnet konman en zour ki premye bidze parti US, bidze pli fay, pa eksitan, ki mank laspirasyon sa pep e pa'n eksitan ki'n ganny delivre dan nou Lasanble. Sa bidze li menm in mank en pe lenerzi dan lafason ki'n ganny delivre. E sa in dezapwent plizyer, sirtou bann US ki'n donn zot vot e met konfyans dan sa minis, sa gouvernman ek sa bidze. Ki nou'n ganny dir plis detay pli tar, parey mesaz lanmor. Sa i osi aplik pour bann manm US ki dan Lasanble, ki pa'n aplodir ditou zot bidze. E zot in pas letan dan nou Lasanble zis repet tou sa ki minis in dir, mo pour mo, sif pour sif. En bann in rod riban kot Gro Sanmi, en bann in kontan son bekonn ek dile, en bann in deklar son distrik konman en repiblik, lot in deklar li konman en demokratik. Lot in vini in dir nou URS i bon pour donn reskilling bann dimoun aze. Lot i rekonnet zot in abandonn carers, me zot napa swa, zot dir nou. Zot bezwen zis trust the process. E lot i dir nou son likou i vin red letan i mazin speech Valdana. Onorab Audrey li i vini, Madanm Speaker, sa ki'n ekrir son speech pa'n dir li pour dir be Onorab Arissol pa ankor koze, akoz ou pe kot li dan ou speech? Plis detay pli tar, parey mesaz lanmor nou'n ganny dir. Ti annan plizyer lekspektasyon ek leksitasyon lo bidze parmi Seselwa. Sa bidze i montre ki lavenir pei i enkyetan akoz sa gouvernman napa okenn plan pour anmenn pei pli devan e pour Sesel fer fas avek bann defi ki nou kapab rankontre konman en pei. Sa ki pli enteresan, minis i okouran li, me in ganny dir zis trust the process parey tou dimoun. Menm si pei pe al dan defonse, gouvernman napa okenn plan e stratezi pour agrandi nou lekonomi. Me zis kontiny sa ki LDS in batir, menm zot pe zwe pa rekonnet e apresye. E ozordi, mazorite bann civil servant e bann profesyonnel pe riy nou e pe dir napa direksyon, leadership e vizyon dan sa pei, apard larogans e ladiktatir. E sa i bann siny ki pei pe al ver fayit pour en trwazyenm fwa par sa menm parti ki'n apel son lekor ozordi US. Sa ki enteresan se ki minis dan son lentervansyon in admet e demanti tou bann fo propagann senmen par son Prezidan, son Vis Prezidan ek bann Manm Lasanble ki LDS in mal manage nou pei pandan sa dernyen 5 an. Me par kont, bann sif in donnen dan son diskour in montre ki lekonomi pei ti lo bon semen e byen dirize par nou Minis Finans. Sa ki Onorab Uranie in bliye, Madanm Speaker, se ki Minis Pierre Laporte osi in deza prezant bidze 2013-2014 apre ti taye, parey in remind nou yer. Mon pa konnen si li ki ti tay li menm oubyen si SPPF ki ti fors li pour li taye. Me par kont, lezot endikater ekonomik ki Minis Laporte in mansyonnen i siport sa largiman ki LDS in byen okip lekonomi Sesel. Si defisit eksteryer i sorti 8.1% an 2024 pour ariv 4.4% an 2025, sa i vedir mwens presyon lo nou deviz etranzer. Reveni dan sekter tourizm i 1.2 bilyon. Be sa i en zoli rikord sa. Pli enportan, nou'n ed pei ariv 54% konpare avek letan nou ti pran pei ek en group bandi. Nou ti ed li preski pour ariv 100%, Madanm Speaker. Me largiman se LDS pa'n partaz sa larises. Sel largiman ki zot annan. LDS pa'n partaz sa larises. Sa i en fo largiman ozordi e dimoun i konnen. Akoz? Gouvernman LDS in donn en logmantasyon saler ki plis ki 17%. US ziska la pa'n kapab kas sa rikord e sa Bidze napa salary increase pour travayer. Oli plis larzan dan pos parey zot ti promet? Se Gouvernman LDS ki'n sov Air Seychelles ek tou son staff. Nou ti waive visa on arrival in Dubai, ogmant travel allowance sorti 5000 pour vin almost 15,000 roupi, ekivalan 1000 dolar ozordi. Tou benefis sosyal ti ganny revize e ogmante par Gouvernman LDS. Be pa larzan menm sa? Me dan sa Bidze ki zot in anmennen? Nanryen pour bann dimoun ki depan lo en lasistans. Zot in kit ater, Madanm Speaker. Me pourtan zot vin ek en slogan, "For the many, not the few." Pli gran scam ek mansonz ki'n deza ganny servi dan politik Sesel, sa slogan ki la la. Sel parti ki'n travay zis pour zot lekor, anrisi zot menm ek zot dalon, se US. Rikord i la. Sel parti ki'n fayit nou pei, se US. Rikord i la. Sel parti ki'n kree det, pran loan, pa peye, US. Rikord i la. Alor zot vin anbet nou avek "For the many, not the few". E nou ganny dir, alor, plis detay pli tar. Sa se en vre group bandi e en group move dimoun, Madanm Speaker. Zot ozordi ki annan plis later, biznes, larzan dan tou kont, annan par dan plizyer biznes, e la zot fek vann en morso later pour 75 milyon roupi. Napa larzan pour dimoun aze? Bann dalon ki'n vin milyonner, bilyoner avek US, vol nou 50 milyon dolar ki Vis Prezidan Sebastien Pillay ti pou al rode pour nou e nou ankor pe espere. Sa zonm ki pa ti oule tann parle met palto, fors tou son bann manm pour pa mete letan zot Sesel. La ki i fer, i fer catwalk, i kasyet deryer poto, i fer zot filmen li e i marse, i poste. Apre zot dir nou, "Trust the process." Malerezman, le 27 Septanm 2025, Seselwa ti les zot ganny anbete e vot pour en parti politik ki'n fayit nou pei plizyer fwa e rikord i la. Sa se parti SPUP, SPPF, Parti Lepep e finalman zot in resikle, zot in vin parti US. Sa ki pli enportan pour note, se ki dan peryod eleksyon, ti annan plizyer parti politik osi, fodre pa nou bliye sa. Ti annan plizyer parti politik pandan peryod eleksyon. Plizyer kandida ki ti anvi sov Sesel pour reprezant nou dan Lasanble Nasyonal. Zot ti vizit zabitan lo Mahé, Praslin ek La Digue. Zot ti prezant zot bann dokiman kot biro eleksyon e pare pour defann e koz pour bann voter avek viger. Kestyon ki nou bezwen demande, oli zot sa bann dimoun ozordi? Kote zot ete? Zot sorti tou le 5 an? Zot nepli relevan ozordi? Zot in ganny aste zot osi? Zot ti bann defander lademokrasi, defander, defander, zot ti defander zil, zot ti defander lanmar, zot ti defander tou keksoz. Ozordi nou pa war zot. Sa i en bann refleksyon ki nou konman Seselwa nou bezwen fer e analize. Me Seselwa ozordi i war zis parti LDS ankor enn fwa pe koz pour li, pe defann li e pe anmenn lespwar pour li konman en Seselwa. LDS i ankor relevan e sel parti ki pou challenge, demann kestyon e rod klarifikasyon lo tou sa ki pe pase dan nou pei. US in anbet Seselwa ek lalkol, drog, larzan, enterferans lezot pei dan lavi politik nou pei. La ozordi zot ki'n ganny elekte. Se pour sa rezon zot laba e nou, nou lo sa kote latab. Madanm Speaker, parey Onorab Lepathy ti remind nou, se la akoz zot laba, Onorab Lepathy. Lalkol, drog, larzan e enterferans lezot pei dan lavi politik Sesel. Zot in vot pour en Prezidan ki pa ti pou bwar en labyer ek Arab, la in bwar champagne. I ti pou cancel proze Assomption, la ki nou tande, proze pe kontinyen. I pa ti pou vann Sesel, i pa ti pou vann Sesel li, me zis en trip, konmdir Onorab Aglae. Patrick Herminie konman Prezidan, fini vann zil Assomption. Granmersi laba ti napa dizef, me ti annan zis gwano. Assomption fini vann, mon bann zanmi. Baz militer pou konmanse nenport ki moman, nou'n ganny dir. E sa in ganny kouver anba en baz militer pour Coast Guard Sesel. Granmersi, Madanm Speaker, nou tou keksoz in vin okler ozordi finalman. Lekel ki pou konstri sa baz? Lekel ki pou reste laba? Lekel ki pou manage sa baz? Oli son plan? Ki grander i pou ete? Eski in ganny planning approval? Eski EIA in ganny fer? Eski bann environmentalist in ganny konsilte? Eski Friends of Aldabra in fini ganny aste e zot in ganny dir reste trankil, zis trust the process? Kantite fuel pou ganny stoke laba? Si zanmen i annan en leakage, en spillage, eski Seselwa pou kapab konbat avek? Ki lenpak pou annan lo Aldabra? Ki kalite bato ki pou koste laba? Ki kalite vermin ki pou antre lo nou bann zil atraver bann bato ki pou koste laba avek Aldabra lanmenm obor? Kantite Endyen ki pou reste laba? Eski zot ki pou manz tou torti, banbara ek nou pwason? Se sa ki Seselwa ti ganny anbete avek, Madanm Speaker. Seselwa tune in sanze, Assomption ganny vann, en baz militer Endyen pou ganny konstri lo Assomption, kontan pa kontan, anba Gouvernman Patrick Herminie. Napa nanryen dan Bidze lo proze Assomption. Tou in pas trankil. Ni Komite Defans dan Lasanble pa konn nanryen, menm si US ki an mazorite e i ganny chair par Onorab Audrey Vidot. Sa menm parti politik ki Seselwa in met konfyans, in vin avek en motto "For the many, not the few". Be annou get en kou, zis dan 100 zour. Patrick Herminie konman Prezidan, in reste 47 zour aletranze. 53 zour Eden Island e in bliy net sa madanm ki ti vizite, dapre li son zanfan ti pe fer leson ater. Eski sa ti vre sa, oubyen ti zis en fabrikasyon pour li ganny eleksyon? Konpasyon in fini e nou ganny dir, "Trust the process." In asire ki napa tou son dimoun ki pre avek li. In kit tou siporter ater, zis parey bann paran ki'n siport US e son zanfan pa'n ganny plas dan pos segonder. Sa ki Gouvernman in fer, Madanm Speaker, se zot in asire, zot in koz ek bann lekol segonder, pos segonder, pour pa pran lakantite zanfan parey zot abitye pran toulezan, zis pour zot kapab akonplir zot progranm URS. La la ki bann paran ti vote dan dernyen eleksyon. La tou bann zenn pou ganny mete dan URS pour al netway bin site, nou ti ganny dir dan sa Lasanble. Al fer travay personnel kot bann lakour prive. Eski sa ki Seselwa, spesyalman bann zenn ti vote, apre ki zot ti ganny promes zot pou vin bann milyonner? Sanmenm sa "For the many, not the few"? Apre zot dir nou, "Trust the process." Plizyer paran pe call partou, pe call Vis Prezidan, me i pa pe reponn parey letan i ti asiz isi dan sa Lasanble Nasyonal. E zot tou le bann paran i zis sit back and trust the process. Letan ou zanfan pa'n ganny aksepte dan bann pos segonder, lespas pour travay, State House, office space in fini plen, Madanm Speaker. Menm dan koridor zot pe asize pour travay, akoz in fer faver the few, not the many. Akoz biznes State House in ogmant par 17 milyon roupi zis pour Patrick Herminie avek Sebastien Pillay konman Prezidan avek Vis Prezidan. Apre zot tou le nou vini, nou trust the process. Eski bann favori ki travay State House in fer interview? Eski zot in ganny met lo probasyon? Non, tou keksoz in pas dan dalo e i annan ki'n konmans pran loan letan ou sa siporter pe esper en plas travay. Ou zanfan in ganny mete lo probasyon e souvandfwa son loan pa ganny aprouve. E la zot pe fer petisyon pour ti kanmarad State House, akoz en bann i vin 7 er, i al 2 er, en bann pa vin ditou, e en bann zis zot konnen travay la. Apre zot oule nou trust the process, Madanm Speaker. Letan plizyer madanm in ganny kit ater dan sa Bidze, annou get en kou Bidze Madanm First Lady ki zot pe grense nou pe koz lo la. 7.9 milyon roupi, i reprezant en logmantasyon 7.1 milyon. E sa ki pli gou, in anploy detrwa siporter anba Rosita, me lofis First Lady ki peye. Eski sa ki US ti vote? Zot anvi nou zis asize, trust the process? Konbyen in pran tou le mwan konpare avek en Bidze 800 mil anba ladministrasyon LDS? E sa madanm La Digue ki'n ganny anbete, li in ganny kit ater dan sa Bidze, akoz i ti en carer e ti dir ki ansyen First Lady ti pe pran 100 mil roupi konman en saler tou le mwan. Sa ti en lot bat latet. Letan ou ganny en Bidze 800 mil par mwan e ou diviz li par 12, i tonm anviron 66 mil par mwan. Kote saler 100 mil i antre ladan? En lot fabrikasyon zis pour zot ganny eleksyon. E zot in gannyen. E sa madanm La Digue li in ganny kit ater parey nou'n vwar. E la zot dir ek li, zis asize, trust the process. Eski sa i for the many, not the few, parey Bidze pe propoze? La zot pe rod respe pour sa lofis, me avan, sa mo respe pa ti egziste dan zot leksik? La in lour lo zot, lofis First Lady, preski 8 milyon roupi logmantasyon. Kestyon ki sa madanm La Digue i devret pe demande, konbyen saler First Lady pe pran ozordi konpare avek sa bidze 800 mil par an? Letan nou ganny dir ki sa bidze pe reprezant tou Seselwa e nou ganny demann kestyon, eski ou war ou dan sa bidze? Repons i reste, for the few, not the many. Akoz mon dir sa? Letan US in aranz zot lekor ek larzan palto, larzan ledan, larzan linet, larzan make-up, larzan transpor, larzan lakaz lwe, larzan pour tou minis ki deza annan zot prop lakaz, zis parey Prezidan ki annan son gro lakaz, me in sorti, nou larzan pe lwe lakaz Eden Island, milyon par milyon par an pour lannen, e zot anvi nou asize zis trust the process. Seselwa ankor enn fwa in ganny kit ater. Bondye in donn nou ankor en sans, mon bann zanmi, pour nou konpran pour dir parti US i en parti ki get zis zot lekor ek zot dalon milyonner e pa devret retourn o pouvwar ankor. E Seselwa finalman in realize zot in ganny anbete. La zot pe ganny zis dir, "Trust the process." La ozordi zot pa rekonnet okenn devlopman ki annan dan sa pei. Zot pa vwar, zot pa konnen, zot pa ti la. Zot refize aksepte ki LDS in fer plis avek mwens. Seselwa ti ganny asiste dapre zot bezwen. Proze ti ganny demare dan tou distrik. Plizyer proze konstriksyon, renovasyon ti ganny bidzete, aprouve e egzekite. Zis parey lopital St Mary's La Digue ki ti annan en petisyon, wi Madanm Speaker, ti annan en petisyon pour pa fer sa lopital, akoz LDS ki ti pou al konstri. Zot ti sitan onte akoz zot parti ti'n promet, zot parti promet parey bann gran prometer Ti Doner e zanmen ti fer lopital pour zot. Me ozordi parol i sanze. Olye dir mersi e montre lapresyasyon, zot sanz tune. Be mwan mon profite ozordi pour mwan dir mersi Gouvernman LDS pour okip bann Digwa e get dan zot welfare, menm zot lopinyon politik i diferan avek pour nou. Mersi Gouvernman LDS. LDS ti repartaz larises avek Seselwa e nou ti asire ki tou dimoun ti ganny en keksoz konpare avek sa ki Bidze pe ofer ozordi. Bidze in get zis en group Seselwa, larestan in ganny kit ater. For the few, but not the many. Zis asize e nou devret zis trust the process. Letan Patrick Herminie konman Prezidan in anbelir son lantouraz ek son lofis avek plis ki 18 milyon roupi an plis, tou dimoun aze in ganny kit ater. Oli 10 mil roupi ki zot ti ganny promes? For the few, not the many. Me dimoun aze in ganny anbete pour esper ziska 2030. Pour US larzan i annan sa lannen menm, Madanm Speaker. Letan zot pe konsider logmantasyon pour dimoun aze, ki zot siporter, akoz zot pa konsider en saler minimum pour vin 10 mil roupi pour sa travayer ordiner ki'n siport zot e ki travay dir toulezour pour fer de bout zwenn? Nou pa'n fer zot, nou, nou pa'n fer, me zot ki'n ganny eleksyon parey zot remind nou, alor zot ki o pouvwar, zis fer, aret plennyen e delivre. War larzan pour donn travayer, pa donn zis zot lekor. E war larzan pour fer, me pourtan zot in war larzan pour fer kado 100 mil dolar zot annan. Me silvouple, war larzan pour donn travayer. Letan zot vini e koz gro labous lo Long Service Award, eski zot in mazinen si bann carers ki'n travay 5 an, 10 an, 15 an, 20 an e plis, li in gannyen? Akoz carer pa ganny sa Long Service Award li? Konbyen carers ki'n siport zot e la i pa'n war li dan sa Bidze? Zot dir nou, nou pa ti fer, la zot ki'n ganny eleksyon. La fer, aret plennyen, zis fer. I pa ganny konze li menm, i pa ganny gratwite li menm. Apre tou sa lannen travay, li menm i travay 24 lo 7 ek son zanfan dezabilite. Pa in ler pour zot konman sa sover lepep revwar saler sa bann manman ki travay ek zot zanfan dezabilite? Akoz li i napa en swa? La ki zot in vin sover, akoz zot in zet bann carers e osi bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite? Long Service Allowance pour travayer Seychelles Port Authority pa'n gannyen. Long Service Allowance pour Seychelles Civil Authority ek Seychelles Aviation Authority, zot pa'n gannyen. For the few, not the many, e zot anvi nou zis asize e trust the process. La ki zot in vin bann sover sa pep, akoz bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite pa ganny pri spesyal pour bato ek avyon, parey Onorab Woodcock in remind nou, enkli bis, parey bann dimoun aze? Mon zet sa travay lo zot, konman bann sover sa pep. Sa i apel for the many, not the few. Akoz la dan Bidze prezan napa nanryen pour sa group dimoun. Zot ki'n vin o pouvwar, alor zis fer, aret plennyen. Bann travayer korperativ, kwa ki Bidze in anmennen pour zot? Napa nanryen. US in oubliy zot konpletman. LDS ti organiz zot saler pour ki omwen zot kapab ganny en pti loan ek labank, me US in negliz bann carers. Aranz zis zot lekor ek zot dalon. Nou ti dir nou, nou ti warn sa pep nou. Me Seselwa li in les li ganny anbete ek drog, lalkol, e la la rezilta en pei ozordi. For the few, not the many. Si ou pa kontan, zis trust the process. Depi US in vin o pouvwar, eski pri lavi in desann e tou komodite i afordab parey zot ti dir? Deviz etranzer in ogmante konpare avek letan LDS ti la. Sa i en siny ki tou servis ek pri lavi pou ogmante. Nou ti ganny dir ki Seselwa pe mor lafen. Tou scheme i bezwen ganny revize e met plis larzan dan pos Seselwa. Kestyon ki mon demande, oli sa bann Seselwa ki ti pe mor lafen? Oli sa bann scheme ki bezwen ganny revize? Oli larzan pour lepep Seselwa? Tousala ti zis mansonz pour zot ganny eleksyon. For the few, not the many. Zis trust the process. Me gete ki US in fer. In swazir pour donn serten travayer revizyon e logmantasyon dan sa Bidze. Me pourtan dapre zot, tou travayer ti pou ganny en revizyon saler. Tousala ti en lot bat latet pour ganny eleksyon. Lapolis, zero logmantasyon. Minister Lasante ek son staff, zero logmantasyon. Nou bann carers, cleaners, zero logmantasyon. Drayver bis, drayver lanbilans, zero logmantasyon. Sanniter, paramedic, teknisyen laboratwar, zero logmantasyon. For the many, not the few. Zis asize, trust the process. Sanmenm sa en Bidze for the many, not for the few. E zot anvi Seselwa i asize, nou trust the process. Sa group travayer Seselwa pa travay zot, konmsi nou able parti? Zot pa manze zot? Zot pa transpire zot? Trust the process, Madam Speaker. Oli bann scheme of service ki Sebastien Pillay konman Vis Prezidan ti kriye a sak fwa ki ti asiz dan sa Lasanble Nasyonal? Eski ti zis en bat latet pour ganny eleksyon? La tou sa bann travayer in ganny anbete e in ganny kit ater. Pli move, zot bann prop siporter ki'n fer zot konfyans e ki'n vot pour zot. US pa pou zanmen sanze, in toultan mazin zot lekor ek zot dalon. Laprev, rikord i la. Zis aprezan bann siporter US, trust the process. Me par kont, ler ou Seselwa, ou pa'n ganny logmantasyon e ou pe fer fas avek sa lavi destabilize anba US, zot pran plezir dan write-off loan zot dalon. Bann ansyen minis, ansyen MNA US e lezot manm fanmir ek bann dalon pros. Tousala, nou devret zis asize, trust the process. Letan bann fermye ek bann peser pe ganny forse pour pey zot loan, eski sa menm labank ek sa menm labank, san konnen si sa peser pa'n perdi lo lanmer e son madanm ek son zanfan ki pe repey son loan menm napa bato ki pe anmenn reveni dan lakour? Eski zot in pran kont sa? Sa peser ki son bato ti brile letan ti annan en lensidan dife lo por par aksidan, e son bato ti bril konpletman, e li ankor pe pey en gro loan, menm si napa sa bato pour al debrouye. Eski sa peser in ganny konsidere dan sa bann prosedir write-off, oubyen zot pe donn zis zot dalon parey labitid? En group dimoun ki napa konpasyon pour personn. Sa bann zans pa'n sanz ditou. Zis vin ranpli zot pos, devid sa kof ki nou'n kit avek zot e fayit nou pei pour en trwazyenm fwa ankor. Madanm Speaker, letan mon pe terminen, mon bezwen dir for, mon fyer mon LDS e mon form parti en lekip ki'n travay e delivre pour sa pep. Laprev i la. Menm nou'n ganny dir nou bezwen get lasante zorey avan tou par Onorab Irani, parski nou pa tann tro byen, me sa ki mon osi krwar ladan, nou bezwen dan ledikasyon, alfabetizasyon, kot nou bezwen konn prononse, koze, delivre e konn lir. Sa osi enportan pour nou pran kont konman bann Manm Lasanble Nasyonal. Bidze i enportan pour en pei. Se la kot saler, bann lezot benefis a travayer i ganny aprouve, bann minister i ganny zot bidze pour delivre e fer marse pei ek lekonomi. Me sa ki dekourazan, se letan zot vini e kasyet serten lenformasyon e zot dir nou, nou ava ganny lenformasyon pli tar. E zot anvi nou zis trust the process e vote. Me i ava enportan pour nou al dan committee stage e depouy sa bidze e ganny tou lenformasyon neseser ki Seselwa i bezwen, Sa i nou fason travay, Madanm Speaker. I pa vedir ki nou pa kontan Minis Finans, nou pa kontan son Bidze, nou pa kontan bann staff Minister Finans, non. Sa ki nou anvi se en Bidze ekitab, performan pour tou Seselwa ek pei. Mon felisit tou bann manm LDS pour en ladres serye, fer par bann pwen konstriktiv e prezant bann largiman esansyel. Nou fer tou sa bann kontribisyon akoz pour nou kontinyen annan en pei ek Seselwa, nou kontinyen annan nou pei ek Seselwa a ker. Se parti, sel parti ki pe donn Seselwa lespwar, Madanm Speaker. E nou pou la pour kestyonnen, propoze e rod sa ki meyer pour nou pei avek lepep Seselwa. LDS nou ankor krwar dan stabilite, linite ek progre e nou reste angaze pour fer Sesel pli for e pli zoli, akoz nou pa pou zanmen les nou pei ek lepep Seselwa tonbe. Mersi bokou, Madanm Speaker. Onorab Herminie. Mersi, Madanm Speaker. Madanm Speaker, Minis Laporte, manm koleg Onorab, tou dimoun alekout, bonn apre midi. Madanm Speaker, atraver ou, mon le dir lentervenan ki'n koze avan mwan, mon konpran akoz zot dan lopozisyon. Akoz sa speech ki'n ganny ekrir par Gro John li menm, i montre nou zot vre lentansyon. Mon kapab konpran kategorikman akoz Onorab Georges ti dir ki siporter LDS pa kontan Wavel. Pa mwan ki'n dir. LOTO ki'n dir. Ler li i a kontinyen ekrir speech pour Onorab Arissol delivre dan Lasanble, nou dan Gouvernman United Seychelles, nou pou kontinyen travay pour anmenn laspirasyon sa pep e delivre sa pour sa pep. Madanm Speaker, Gouvernman LDS ti responsab. Sesel ti dan bon lanmen anba LDS. LDS ti fer bokou pour lepep Seselwa. LDS in fer isi, LDS in fer laba. Sa de zour zis zot in pop zot lekor akoz zot in konnen zot in fail. Se zot lakanmizri ki fer zot dir tousala. Me Madanm Speaker, si vreman LDS ti bon parey zot ti pe dir, akoz ki lepep Seselwa in met zot deor e akoz lepep Seselwa pa'n donn zot en mazorite dan Lasanble? Lepep Seselwa in rekonnet ki Msye Ramkalawan ek LDS pa'n kapab fer Sesel vin pli for e pli zoli. Lepep Seselwa in war ki LDS pa ti zanmen en gouvernman responsab. Lepep Seselwa in les zot tonbe e in trust process Dokter Herminie. LDS i parey en loser ki refuse to lose. Madanm Speaker, mon santi mwan privilezye pour mwan donn mon repons lo premye diskour Bidze anba Gouvernman dirize par Prezidan Patrick Herminie. Wi, Prezidan Sesel se Dokter Patrick Matthew Antonio Herminie. Atraver ou Madanm Speaker, mon oule remind tou Onorab lo lot kote latab ki menm si zot pou apel Prezidan Herminie tou sort non, Prezidan Herminie pou reste Prezidan Sesel, e sa in fini ganny mete dan listwar Sesel. Bann non ki zot pe deklar li i pou null and void. Akoz lamazorite Seselwa in trust Prezidan Herminie, e la zot pe trust process Prezidan Herminie. Sa Prezidan ki zot apel Prezidan second round, omwen in gannyen dan second round. What about Gro John? 30 an ou'n lager pour vin Prezidan. Lepep in donn ou akoz ou ti pe tro plennyen. Ki ou'n fer pour sa pep pandan sa 5 an? Kat Bidze anba gouvernans, ou'n zis donn bal. Dan sa dernyen eleksyon, ni premye round, ni second round ou pa'n gannyen. Me plito ou'n anmas en defet. Sa Bidze ki'n ganny prezante Zedi pe montre ou Gro John ki mannyer Prezidan Herminie avek nou parti United Seychelles pou fer sa diferans. Atraver ou Madanm Speaker, mon le fer Onorab Georges konnen ki se li ek son parti LDS ki ti annan lide shut down pei, parey ti arive an Lanmerik. Me sa pa pou zanmen arive andan nou watch. Mon anvi dir li, dream on. Onorab, ou nepli Leader Government Business, me ou Leader Lopozisyon. So konn ou plas. Ou en minorite ladan Lasanble. Zedi pase, Minis Laporte in prezant en Bidze ki sak endividi in devret vwar li ladan. En Bidze 11.8 bilyon ki son lobzektif se pour siport lafanmir, ranforsi proteksyon sosyal e osi regard bann travayer Seselwa. Madanm Speaker, akoz nou dir ki sak endividi i sipoze war li dan sa Bidze? Premyerman, ou sa travayer ki'n travay plis ki 5 an, 10 an, 15 an, 20 an e 25 an, ou pou resevwar ou long service allowance depan lo lakantite lannen ki ou'n travay dan gouvernman. Ki Gro John ti fer avek ou? Li avek son gouvernman ti deside aret tousala an giz ki ti annan tro bokou depans. Aret donn ou, me met plis larzan dan zot pos ek son bann dalon. Gaf nimero 1, Madanm Speaker. La la rezon akoz ou'n perdi eleksyon, Gro John. Dan sa Bidze, Prezidan Herminie in reentrodwir long service allowance. Onorab Herminie, sa term ki ou fek servi, silvouple. Pa bezwen. Madanm Speaker, zot in servi tou kalite non pour dekrir nou Prezidan. So, mwan mon a retract mwan, napa problenm. Dan Bidze, Prezidan Herminie in reentrodwir long service allowance pour dan tou travay pour bann travayer Seselwa. E sa pe kout gouvernman 14 milyon pour lannen 2026. Prezidan Herminie i annan bann travayer a ker e i enterese pour met larzan dan zot pos. Nou, nou la pour travay pour fer sa diferans. Nou pa la pour nou koz lo ki kaba ki madanm pe anmennen. Antretan, mon oule dir avek tou travayer, les sa pase e annou kontinyen trust the process. Madanm Speaker, konbyen travayer Seselwa ki'n vwar zot annan en pe plis larzan dan zot lanmen apre ki zot in resevwar zot 13yenm mwan saler? Sa se akoz Bidze ki Prezidan Herminie in anmennen ki tou travayer in resevwar zot 13yenm mwan saler in full. Dan sa Bidze, sa i pou kout 14 milyon roupi. Ankor, ou'n ganny pran an kont dan sa Bidze. Li Msye Ramkalawan in deside ki ou pa sipoze ganny ou 13yenm mwan saler in full, me plito baz li lo appraisal. Kan son bann dalon in tous zot larzan an full pour zot ganny zot palto tord e zot bann allowance ledan, san menm en appraisal pour gete si vre zot annan problenm ledan. Gaf nimero 2, Madanm Speaker. Nou dan United Seychelles nou'n dir ler in ler pour partaze, partaz ek tou dimoun. La mon dir ek tou dimoun, kontinyen trust the process. Dan sa Bidze, 5 milyon in ganny mete konman lasistans pour bann pti biznes anba progranm sosyal. La ankor, sa bann pti biznes zot devret vwar zot dan sa Bidze e servi byen sa bann loportinite ki sa Bidze dirize par Gouvernman United Seychelles in travay lo la. Konbyen larzan ki Wavel ti mete dan Bidze pour sa bann progranm li? Konbyen biznes ki ti benefisye? Ouswa eski zis bann dalon ek bann gro biznes ki ti kontinyelman agrandi? Gaf nimero 3, Madanm Speaker. Ou bann pti biznes, mon dir ou, kontinyen trust the process. Plizyer travayer in form parti sekter piblik, Madanm Speaker. Nou Gouvernman in rekonnet sa e ankor dan sa Bidze, bann travayer sekter piblik i devret vwar zot lekor dan sa Bidze, ler ki nou Gouvernman in ogmant peyman gratwite pour servis kontinyel. Nou pou anmenn plis larzan, nou pou met plis larzan dan zot pos. Kestyon ki mon oule demann ou, ki sa msye ti fer pour ou ler i ti o pouvwar? Larepons i senp, i pa ti enterese ek zot. Li i ti enterese ek son bann dalon, travel, fer gro dinen e sante, comme la vie est belle, je ne vais pas mourir. Gaf nimero 4, Madanm Speaker. San realize ki Lepep Seselwa ti pe kwi zot manze lo pti dife. E la lavi in vin en kosmar pour zot. Travayer sekter piblik, kontinyen trust the process. E la Madanm Speaker, mon oule remind LDS ki pe zis rabase lo sa zafer ki kantite dimoun ki'n ganny pouse dan sekter piblik. Annou konpar sa avek ler zot, zot ti o pouvwar. Konbyen dimoun ki zot in pouse right, left and centre? Zot ti annan konpasyon? Zot ti realize sa bann dimoun ti annan fanmir pou soutenir? Non, Madanm Speaker. Sa madanm i anvi dir avek zot ki zot ti pous li State House, akiz li pou met pwazon dan delo. Sa madanm i anvi fer zot konnen ki in gannyen son character certificate avek lapolis e i clean. Konpare avek zot, avek Wavel, ki son sertifika lo la in ganny ekrir ki lisyen ek torti in perdi anba son watch. Shame on you! E la ki nou pe koz lo Bidze sa pei, mon ti a kontan met lo rikord ki nou ankor pe esper nou bann souvenir ki biro State House ti resevwar letan ou ti Prezidan, ki dapre ou ti donn Msye David Andre. Ziska prezan Msye Andre pa ankor vin devan pou dir e montre ki wi, sa in vreman arive. Sa bann keksoz i annan ki ti'n ganny aste ek larzan ki ti sorti dan Bidze. Alors, rann lepep en kont, Wavel, sitwayen prive. Madanm Speaker, Lasante i reste en Minister ki resevwar pli gro bout dan Bidze. Sa lannen plis ki 1.42 bilyon in ganny allocate avek Minister. Sa i dir pour li menm. Gouvernman United Seychelles i krwar dan pran swen avek lasante son pep. Menm si demann pour swen lasante i kontinyen ogmante akoz bann sanzman demografik, bann maladi non transmisib, bann lavansman dan teknolozi medikal, sa Bidze pe osi pran kont bann reform ki Prezidan Herminie in koz lo la. Mwan sa ki mon ti a kontan konnen se dan sa Bidze pour lannen 2025, LDS ti prozekte en alokasyon 693.4 milyon pour reminerasyon saler dan sekter lasante. Be akoz nou ankor tande ki bann travayer lasante pe plenny zot sor ki zot pa ankor ganny peye isi laba, e ki menm zot scheme pa ankor ganny get ladan? Larepons i kler. Wavel, sitwayen prive ek LDS pa ti enterese avek zot. Me mwan ozordi mon ava dir avek bann travayer lasante, United Seychelles pe fer sa reform parey in ganny dir e rezilta pou pozitiv. Zot annan zis pou trust the process. Dan sa alokasyon pour Minister Lasante, i annan 69 milyon ki pou al pour medical treatment e 50 milyon pour tretman spesyalize aletranze. Ankor sa i montre ki United Seychelles i krwar dan tretman, menm si isi nou sistenm pa permet nou. Ankor parey mon ti dir lo komansman, nou tou nou devret war nou dan sa Bidze. Lamazorite in met konfyans dan Prezidan Herminie e la nou les li travay pour li anmenn sa diferans. Akoz nou dan United Seychelles nou kontan nou Prezidan. E nou pa parey Wavel, sitwayen prive. E ler Onorab Georges i avoue ki sel rezon ki zot in perdi eleksyon se akoz siporter pa kontan Wavel. Zot in met li la, pa nou. Alor zot in tir li. La mon tande zot in fini ganny tire konman leader e i annan de ki pe lager pour pran son plas. Madanm Speaker, mon le koz en kou lo sa fame DSA PTR. Wavel ti dir APDAR pa bon. Frer menm, met li anba Minister Lasante, me ki diferans sa in fer? Eski bann dimoun lo sibstans in ganny trete diferaman? Non, Madanm Speaker. Okontrer, dan sa bann menm distrik ki bann MNA LDS ti gannyen dan sa 5an pase, dan bann menm landrwa APDAR pe ganny issue. Akoz? Akoz personn pa oule aksepte pour donn zot en landrwa pour donn sa bann dimoun zot latizann. Bann travayer APDAR in bezwen sipliye pour ganny en plas pour zot met zot bis pour donn latizann. La mon kapab mansyonn distrik Mont Fleuri e Anse Etoile. Sa bann pasyan i konn sa tre byen akoz Dokter Patrick Herminie ki ti konmans sa demars pour desantraliz sa servis pour donn zot zot latizann. Ozordi mon oule koz avek sa bann pasyan. Sa bann progranm ki APDAR in konmanse oparavan pou kontinyen. E sa pou kontinyen, zot pou kontinyen ganny zot tretman akoz zot osi zot dan sa Bidze. En sonm 42 milyon in ganny mete dan Bidze pour Lazans APDAR. La ki sa lazans in ganny li en Sekreter Deta ki byen kalifye akoz in travay pour plizyer lannen avek sa bann pasyan e i konn zot tre byen. Mon asire ki son ekspertiz ava ganny rekonnet. Bann travayer APDAR kontinyen travay avek en leker pour bann pasyan e toultan mazinen ki adiksyon i en maladi. Lepep Seselwa i devret rekonnet sa e sanz zot latitid anver sa bann dimoun. Akoz sa bann pasyan i zis parey en pasyan ki pe ganny trete ozordi akoz tou son lavi in fimen. Menm si i konnen sigaret pa bon pour son lekor, pli tar i devlop bann konplikasyon, nou sistenm lasante i bezwen sonny li akoz son adiksyon avek sigaret. Alors, mon demann avek bann pasyan ki lo sibstans pour zot pran tretman byen e retourn dan lasosyete pli determinen ki zanmen. United Seychelles pou la pour ed zot e mon dir zot kontinyen trust the process. 5.5 milyon in ganny prevwar pour lasante swen mantal. Madanm Speaker, nou Gouvernman pou donn plis latansyon e pou pli fokalize lo bann defi ki nou pei pe fer fas avek. E la mon mazin sa madanm ki toulede son garson pe soufer avek lasante mantal. Sa e apre ki zot in vin en viktim labi sibstans. La mon a dir sa madanm, pa trakase, dan United Seychelles nou pou la akote ou pandan sa moman difisil. Wavel li pa ti enterese, me in pli move bwar son Guinness e vin rabase lo stage. Me mon a zis dir ou, kontinyen trust the process. Madanm Speaker, Wavel ek LDS pa'n oule aksepte ki zot in fail lepep Seselwa. La annou fer en pti analiz e demann sak endividi pour fer refleksyon. Annou pran Bidze LDS 2025. En sonm 48.3 milyon ti ganny mete dan Bidze pour diferan lenfrastriktir sportif swivan: travay renovasyon Stad Linite, 5.5 milyon; kontinyasyon travay renovasyon Palais des Sports, 7 milyon; renovasyon Roche Caiman swimming pool, 1.5 milyon; renovasyon fasilite lenfrastriktir sport, 1.5 milyon; renovasyon flooring Victoria Gymnasium, 1.5 milyon; renovasyon Anse Royale Sport Complex, 4.5 milyon; konstriksyon en indoor court Anse Royale, 15.6 milyon; renovasyon lo La Digue Sport Complex, 1 milyon. Madanm Speaker, lepep Seselwa, annou get leta sa bann fasilite ki mon'n mansyonnen. Eski zot satisfe? Eski sa bann travay in ganny fer? Eski 5an sport in bouz devan ouswa in ganny abandonnen? La zis al get leta sa Stad Linite. Wavel in fail nou bann zenn, ou'n fail nou bann sportmen e nou bann sport ladies. Madanm Speaker, nou dan United Seychelles nou pou kontinyen epanouir, enspire e gid nou bann zenn, nou bann lazenes ver swa pozitiv tout an servi sport konman en lenstriman. Pour lannen 2026, portfolyo sport in ganny en alokasyon 162 milyon. Ladan NSC in ganny en alokasyon 119 milyon. Sa i enkli 3.3 milyon pour asiste bann federasyon sportif, 33.3 milyon devlopman profesyonnel dan sport, 1.8 milyon pour partisipasyon dan konpetisyon klib enternasyonal, 1.7 milyon allowance pour bann lantrener, 1.2 milyon pour devlopman sport, 613 mil pour asiste bann tim ler zot vwayaze lo zil pour bann konpetisyon, 593 mil pour bann progranm idantifikasyon talan. Ou sa enn ki pe pratik sport dan Sesel, eski ou war ou ladan? Wi, ou'n ganny pran an kont. Konpar sa avek sa enn ki ler LDS ti la ti vin avek. Mon dir tou bann sportman, kontinyen trust the process. Madanm Speaker, LDS in deklar zot konman en lopozisyon responsab. Zot ti en gouvernman responsab. Eski zot responsab ler zot dir avek sa travayer ki ganny son 13yenm mwan saler e i zwaye pe koz lo la ki pares, ki pa le travay e pa ti devret ganny son 13yenm mwan saler an full? Sa madanm ki travay kot MLUH i dir mon dir avek Onorab Georges atraver ou, ki ou annan ou menm trwa saler ki antre dan kof. Mwan mon'n travay e mon'n anmenn sa diferans pozitiv e mon merite mon 13yenm mwan saler. Non pa en appraisal ki sa sef, si i kontan ou i a donn ou in full, si non i a pini ou. Nou dan United Seychelles nou give credit where credit is due. E la se bann travayer ki devret ganny zot kredi. Madanm Speaker, ledikasyon. Sa lannen ledikasyon pou ganny li 1.45 bilyon pour bann zenn, sa i enportan. Bann zenn United Seychelles pe donn zot en loportinite, annou servi li byen. En logmantasyon in ganny prozekte anba reminerasyon ek saler. Lamazorite sa sonm pou finans revizyon dan kad saler pour bann ansenyan. Sa i annan en bi pour rekonnet e ankouraz bann ansenyan Seselwa pour reste dan sa profesyon e pour vwar ansennyman konman en karyer nob. Madanm Speaker, la mon annan en senp kestyon pour demann bann ansenyan. Pandan sa 5an, eski zot lapey in ganny revize? Eski dan bann bidze pandan sa 5an dernyen, eski zot ti ganny detay konbyen larzan Gouvernman ti pe mete dan bidze pour zot saler? Nou dan United Seychelles nou anmenn tou detay e nou les zot konnen kote zot stand. Nou, nou met larzan dan zot pos, menm si LDS i dir nou zwe larzan ler nou donn larzan Seselwa. Ler nou met larzan dan pos Seselwa, zot dir nou zwe larzan. Si zot pans koumsa, alors deal avek. Akoz nou, nou pou kontinyen met larzan dan pos bann Seselwa e nou pa dan pos bann etranze parey zot in fer. Bann ansenyan, mon anvi dir zot, kontinyen trust the process. Madanm Speaker, en Gouvernman LDS ki ti responsab. Onorab Georges, zot ti vreman responsab, zot pa ti pou zanmen ferm URS. Zot ti ferm URS akoz zot pa ti believe dan sa bann dimoun ki ti anba sa progranm, espesyalman sa bann zenn. Anba Gouvernman LDS, bef dan disab, sakenn vey son lizye. Sa ki ti annan in vin pli ris, sa ki napa in vin pli mizer. Me nou dan United Seychelles nou'n swazir pour go for the many, not the few. Nou'n konmanse e nou pou kontinyen. Avek reentrodiksyon URS, mon demann tou bann ki bezwen sa lasistans pour silvouple al devan e pran sa loportinite. Nou pou la pour zwenn zot dan milye semen. So kontinyen trust the process. Madanm Speaker, LDS en Gouvernman responsab. Dir nou ki responsab, zot responsab ler an 2025 en total 79 proze ki ti'n ganny aprouve anba skim reparasyon lakaz anba sa swadizan LDS responsab, zis kat. Mon repete, zis kat ki'n ganny enplimante. Dir nou ki mannyer zot responsab. Zot en bann donner unparliamentary, Madanm Speaker. LDS en Gouvernman responsab. Dir nou ki responsab zot responsab ler en lanket endepandan pa ankor kapab ganny fer lo leksplozyon CCCL. Ler bann zabitan ki'n ganny afekte ziska ozordi i annan ki ankor pa kapab viv en lavi anpe parey zot ti ete dan zot prop lakour. Alors Msye Onorab, fer ou travay konman MNA elekte laba e regard dan welfare sa bann dimoun. Akoz mon a remind ou ki Cascade se Prezidan Herminie ki'n gannyen. Alors konn ou grander akoz ou lo en bren difil. Madanm Speaker, dan ladres nou'n tann bokou ganny dir lo sa bout vila Eden Island. Madanm Speaker, atraver ou, mon'n lir sa 799 paz, mon pa'n zanmen war en bout ladan ki annan okenn alokasyon pour pey okenn vila, okenn landrwa Eden Island. Sa i en lenvansyon ki LDS in vin avek pour kontinyen bat latet sa pep. Zot en bann mansonzer. Madanm Speaker, baz militer. Baz militer i en lot lenvansyon ki LDS in vin avek, Madanm Speaker. Nou nou'n dir e in ganny anonse ki pou annan en baz Coast Guard ki pou ganny fer kot Assomption, lo Assomption. Assomption in fini ganny vann avek Qatari. I pa kapab ganny vann de fwa, Madanm Speaker. Konbyen fwa zot pou vann menm zil? Konbyen fwa zot pou vann menm zil? Dir mwan. Zot in vann en fwa, zot le fer nou krwar ki nou pou vann de fwa. In fini ganny vann, Madanm Speaker. Madanm Speaker, ou konnen kwa ki pa enpresyonan? Ler mon pe ekout Onorab Henrie pe donn nou en leksplikasyon teknik konman ekonomi. Mon war ki Minis Finans tou in kontan sa leksplikasyon, akoz premye fwa dan mon lavi ki mon'n tande ki konpetisyon pa bon pour lekonomi. Be mon Dye Senyer, Economic 101 i dir ou koumsa plis konpetisyon i pli bon pour marse e i pli bon pour lekonomi. Mon pa konnen kote in al aprann sa, in al lir sa liv. Mon pa konnen si in aprann sa avek Albanese. Me selman sa ki mwan mon konnen, plis konpetisyon ki pou anmennen par Starlink, sa pou bon pour nou marse e pou bon pour konpetisyon e pou bon pour lekonomi Sesel, Madanm Speaker. Madanm Speaker, en lot pwen ki mon le tous ankor, se mon'n get sa Bidze an antye, e kwa ki mon fer mon riye, Onorab Grandcourt, Onorab Woodcock, atraver ou Madanm Speaker, i vin donn nou en leksplikasyon teknikal. Paret mwan li ki pa'n lir Bidze, kantmenm pe dir Onorab Grandcourt ki pa'n lir. Dan sa Bidze i klerman dir anba head First Lady ki i annan en nouvo progranm ki'n mete anba li. En nouvo progranm ki 80% son Bidze. Son Bidze i menm parey avek ansyen First Lady. Ni menm, i pa ni pe menm ganny en saler. So, sa bann lenvansyon ki zot pe vin avek pour bat latet sa pep pa pou zanmen marse. Zot in fer sa ler zot ti dan gouvernman, sanmenm sa ki'n anmenn zot dan lopozisyon kot zot pe asize laba. Madanm Speaker, an terminan, mon anvi konklir Madanm Speaker, par dir, mon le dir avek Lepep Seselwa pour kontinyen trust the process. Zot a kontinyen kriye, plennyen, sote, zot abitye pile, alors pil pli for. Me nou, nou pou kontinyen trust the process. Lepep in met Wavel Ramkalawan deor, e byento zot menm zot antre zot pe lager kanmarad lekel ki pou met li dan bin listwar. Nou dan United Seychelles, nou pou kontinyen montre zot ki mannyer pou run sa pei. Nou pou kontinyen met byennet sa pep konman en priyorite. Kot i annan pour nou partaze, nou pou partaze ek tou dimoun. Nou tou nou a benefisye, non pa zis en bann. Nou'n ede prepar sa gato, alors ler gato in pare, nou pou ede manz ansanm. Alors, Madanm Speaker, mon anvi dir avek tou Lepep Seselwa, annou trust the process, akoz Dokter Herminie i konnen ki i pe fer. Mersi, Madanm Speaker. Onorab Henrie. Mersi, Madanm Speaker. Mon le raise en point of order anba nou Code of Conduct, pwen 4 ki koz lo personal conduct. Madanm Speaker, mon rezwenn ou akoz dan milye lentervansyon Onorab Herminie, ou'n aret li a en moman. Me mon le azout mon lavwa avek sa, parske Lasanble Nasyonal, nou bezwen mentenir dinyite bann lenstitisyon demokratik. Lofis former President ki annan en laliny dan Bidze ki nou pe diskite, i en lofis ki nou konman bann Manm Lasanble nou bezwen respekte. E fason ki nou adres en dimoun, menm ler nou annan en problenm personnel avek li, nou bezwen veye fason ki nou adres sa endividi, Akoz nou pe abes the decorum of the Assembly e i fer ki Lasanble Nasyonal i perdi respe dan lizye nou piblik. Alor mon ti ava kontan port ou latansyon, Madanm Speaker, lo personal conduct bann Manm, lo fason ki zot pe adres serten endividi dan nou sosyete. Mersi bokou. Noted, Onorab. Onorab Herminie. Yes, Madanm Speaker, mon kontan, mersi pour donn mwan laparol. Mon kontan ou'n donn, Onorab Henrie in vin avek sa largiman. Point of order, Onorab, adres point of order, please. Yes, Madanm Speaker, mon pe zis, akoz in nonm mon non, mon pe zis adres the point of order ki'n vin lo la. Ou kapab ekoute, please. Anba Order 101, Madanm Speaker. OK. Madanm Speaker, dan speech SONA, mon ti ekout Onorab Henrie, mon pa ti entervenir ni lev en point of order pour mwan vin gele mwan. Ekspre mon'n fer mon speech koumsa pour mwan gete ki kantite sansib i sansib, akoz nou'n tenir nou. Nou'n tenir, nou'n ekout li. Be si i live in a glass house, don't throw stone. Ou ganny konpran? Si ou live in a glass house, don't throw stone. Konklir, Onorab. Toulede pwen i ganny note. Nou ava pran en break ziska 4 er.